Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei foi taeao alo maia o tala o le Aso Faraile. Vave ona toe sui le faaiuga anapō ma faaleaoga le tetee ave pasi a le Exit Bus, po o le tetee na oo ai lava i le faaiuga o le a taofia uma ai auaunaga a pasi ma ave pasi a le kamupani pasi i Aukilani. O le itula e 2 i le vaveao analeila na tuu e amata taofia lē tumau ai mo le vaiaso atoa galuega a ave pasi a le NZ Bus a o toe feutaga'i le kamupani pasi ma le iuni. O se faaiuga na oo i ai i le maea fai mai o le Iuni, o le a galulue pea ave pasi i le long weekend o lo o i ai nei e aunoa ma le ola o masini ua taua o card readers po o se tala faigofie o lona uiga e feoa'i fua pasese. E le i faigofie i le kamupani pasi ona e lē saogalemu, ona o lea o le a lē mafai ai ona iloa auala o lo o uia e pasi faapea fale faatali pasi o lo o tutū ai. E le gata i lea ae ua solia ai ma le konekarate i le va o le kamupani pasi ma le Auckland Transport. A na taunuu nei foi le tetee, e le gata o le a lē faigofie mo fanau aoga ma le toe ae o aoga i le vaiaso fou, ae faapea foi ave pasi e tusa ma le 700 o le a leai ni totogi e maua. O se tala fiafia le toe sau o le faaiuga anapō, ua sui le mafaufau o sui o le iuni ma o lea ua tuu ese ai le tetee. E toe faaauau talanoaga i le va o le Iuni ma le kamupani pasi i le vaiaso fou, ae mo feoaiga a pasi a le NZ Bus i Aukilani, o lea ua toe foi i taimi masani mai le aso. E ono toe faafoi le fanua na aumai mo le fanua tanu e faaaoga e fau ai nisi fale. O le fuafuaga lea ua vaavaai i ai le Council o Rotorua, ma o lea ua tatala le avanoa i tagata o le community e faaleo ai o latou finagalo i lenei suiga. 3.5 eka le tele o le fanua na faameaalofa mai e se tasi o iwi i le 1880 ina ua faavae mai Rotorua e faaaoga o se fanua tanu. Peitai o le vaega i matu o le fanua e le mafai ona faaaoga mo le faamoemoe na faameaalofa mai ai. O lo o tatala pea faatalanoaga i le taimi nei, tapuni ai le amataga o le masina Asau, ma ua vaavaai foi le Council i le faatupeina o le fausiaina o fale pe afai ae taunuu le faamoemoega se i fesoasoani ai i le faafitauli o le utiuti o fale i Rotorua. E le logo malie faamatalaga o lea e toe fafaga ai puaaai meaai totoe mai le poloketi o lo o maua fua ai lunch a fanau aoga. O se mataupu ua toe laga i le maea sau i tua o faamaumauga tau i le paketi, o lea e tusa ma le 10,000 lunches o lo o maumau i totonu o le aso e tasi. Tusa lea o lo o maumau ai le 25 miliona. E ui i talitonuga ma ripoti e aofia ai le ripoti a le Matagaluega o Tupe, e le o suia le taofi o le Minisita o Aoga, Jan Tinetti, o se polokalame o lo o ave i ai lana lagolagosua atoatoa. O le tele o meaai totoe ma ripoti ua toe sau i tua ua fai mai ai ma le Taitai o le act, David Seymour, o lea e maumau tupe a tagata totogi lafoga e fafaga ai puaa. Faanoanoa le Minisita o Aoga i le saunoaga a Seymour, ae i suesuega a le Matagaluega o Aoga, o le 61% o meaai totoe o lo o toe o fanau aoga ma ave i aiga, a o le isi 21% o lo o toe tufa i le community. Ua lapata'i e le Patia Māori le Palemia ma le Malo e lē toe fo'i mai i le palota o loma nei. O tala nei a le Patia anapō a o faalauiloa ana faiga faatosina o le palota tele i se tasi o sauniga faapitoa o le Matariki i Sisifo o Aukilani, faitau afe na tumutumu ai anapō, ma o lea na molimau i tala a taitai o sui o le Patia Māori. O se lafoga na faia a o lē fiafia ai le Patia Māori i le lē faia e le Malo o se lafoga e totogi e tagata mai tupe mamā e maua mai le faatauese atu o aseta e i ai fale, po o capital gains tax ma le wealth tax. Fai mai le Patia Māori, o lo o latou tutū malosi e faamuta le mativa, ma o lea o lo o lagolago malosi le tatau ona faia o lafoga uma nei. Fai mai ai le Taitai o le Pati, Debbie Ngarewa Packer, e lē mamao le silasila a le Palemia ia Chris Hipkins, o lea lava e gata i le tolu masina o i luma, ma o lo o faatatau lea i le palota tele i le masina o Oketopa. Tala mulimuli, Toatasi le tagata maliu anapō i le faalavelave na tulai mai i Whangarei. O le tinā ua maliu e na o ia sa i totonu o lana taavale ma e faapea o lea na faasasao i le pa i Tafaala ma paʻū ai i le vai. Mai leoleo i le taeao nei, o lo o suesue pea nei le mafuaaga ma o lea lava na maliu ai i le nofoaga na tupu ai le faalavelave ma e tusa lea po o le tea o le 3 i le vaveao. Ua sau ai ma fautuaga mai le Ofisa o Leoleo e tautuanā le saogalemu i luga o le auala a o amata ai lenei long weekend. Tala na o lenei taeao. Manuia le aso.